¡Empecemos! No tenía platos amarillos, entonces, pero estos parecen lindos. Vamos a comer ya. Empezando, el mango es mi fruta favorita. Es amarillo el color indicado. Aquí tengo leche, pero no se ve mucho. Entonces, aquí tengo cereal, ¿ven? En mi cereal favorito, amarillo. Y entonces, comencemos a comer. Esto es rico. Si les gusta este video, suscríbanse. Todavía no termina, por cierto. Me lo cortó mi mamá. Si hacen este canal, no usen cuchillo. Pídenle ayuda a los familiares, a sus tíos, a sus tías, que les parten una cosa así, como la mía. Pero no usen nunca, recuerden. Y este mango es lo que más he comido en este video. Me como mi cereal, porque no crean que tanta fruta me llene, porque esa es leche amarilla. Si no se ve mucho, pues sí es amarilla. Ahora comencemos a comer. Y entonces vamos a servir un poco la leche. Se me está cayendo, pero bueno. Ahora sí voy a probar cómo saben esto. Crucen los dedos, que sepa rico. Porque no. Sabe rico. ¿Está frío? Sí. Pero tú, ya te estás sacando video, qué chula. Sí, abuela. Ahora estoy en reto de comer todo amarillo. Y estoy comiendo confort y leche amarilla. ¿Puedes creerlo? ¿Cómo sabe? Tache. ¿Sabe a feo? ¿A poco? ¿A qué sabe? A nada, ¿verdad? Sabe dulce. ¿Hace nada más? En un ratito y hoy vamos a comer lechuga con un poco de papas, pero una cosa es que solita porque la ketchup son de otros colores, ¿entienden? Y entonces les voy a comer, o sea que yo como esto y esto es mi postre. No sé decir. Y vamos a comer muy rico. Sabe rico. Me voy a servir agua. Déjale, tomo un poco para que no se me tire. Ahí está. Ahora vamos a comer un poco de papas. Esta no parece.
como duro. Sabe rico, Nico Hans. Como comí muy bien, mi mamá me compró amarillo con chile. Vamos a ver si no me pica. Vamos a probar donde no tenga chile. Porque si no, ay, no me pica. Ay, ay, ay. Sabe bien. Pero bueno. Entonces ya hace noche y me voy a cenar una rica gelatina amarilla, por cierto, y sabatina como era el video. Y esto es todo por hoy, es amarilla y entonces espero que les gustó mi video y dale like y suscríbanse y dale suscribir al puntito rojo, si no, cómpratelo con tus amigos y todos tus familiares y si no lo has hecho, suscríbete, bye.